Ladit President Yoweri Museveni ceng abicel en bene omiyo message kwena ma mege to Ugandans ma en o releasing message ma to nikwaye bazukulu in luo ki leb luo kilwongo ni nikwaye so waye ni the phenomenon he calls upon the phenomenon of paratism parasitism yeah parasitism by some of the current politicians ki civil servants when wine tye ka delaying progress me Uganda. What was President Museveni meaning in that statement? Parasitism ni lutela lucung i wi bye pe myero gukwo calo okodo. Okodo moko i kom dyang cwiyo remo pa dyang kun nongo ngeyo atir ni dyang ene myero bene ogwok en. Dong politicians ma tye ma en tye ka lokke ni waci lutela ma tye i wi bye tye ka cwiyo remo pa lukin gang ma oweko kadi ka can tye ka bino kombeddi poverty ma pe tum eni because gin gicwiyo lukin gang ma meno myero gin gukony lukin gang me developing. That is a parasite. Parasite i kom dyang en aye okodo. Meno gin ma myero pe kikan.